Ambo punyo manjawab salam ambo ibu bapak. Awak di dalam masjid, masjid gadang atau musala gadang, surau nan gadang, kito rami di dalamnyo, tapi manjawab salam ambo agak lambok bunyi. Dulang baliak, sabalum dulang ni, ambo agiah pantun. Lai namuah mandanga pantun? Anak raja manangkap balam, balamnya hinggap di batu manikam. Dari bunyi sambutan salam, kayaknya bapak ibu banyak yang alun makan malam. Alah, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli haramallahu jasadahu 'alan niran." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib, bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Setelah itu, salam kehormatan kapado urang cadiak pandai kami. Dak bisa ambo sebutkan satu persatu doh, ibu bapak. Tadi ado manyampaikan Bapak Wali Nagari, ado kendala atau ado urusan yang penting. Jadi, beliau ndak bisa hadir, beliau titip salam sajo kapado ambo. Jadi, pokoknyo kapado urang cadiak pandai lah. Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok ataupun rantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, rasolah mantap di dalam tubuah. Setelah itu, salam kehormatan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Bilkhusus nan ambo hormati kapado kaum ibu-ibu salaku induak-induak, bundo kanduang limpapeh, rumah nan gadang sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Iyo, Bu? A nan iyo? Ah, dihormati. Lai tadanga suaro ambo, Bu? Lai jelas suaro ambo? Alhamdulillah. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang daif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut. Yang alhamdulillah, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, darah masih mengalir. Kali badatak yo jantuang awak dah? Ado di siko nan indak badatak jantuang e lai? Nan ma nan indak badatak jantuang e, barati itulah innalillah namo itu. Alhamdulillah, kito yang hadir pado kini malam, ka lai alun innalillah doh lai. Masih hidup, masih bisa kito menghirup yang namonyo udaro Tuhan. Selalulah kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah hamdalah, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Jadi, kalau mamuji Tuhan, awak rancak-rancak mambaco e. Go kadang-kadang bantuak urang patah ati je. Bak itu nyo basyukur tu. Takalo kini go razaki banyak, pitih banyak, tu luruih syukur e tu. Pi kalau lah agak sandek razaki e, lah agak payah iduik e taraso, go alah kencuang bunyi alhamdulillah tu dek tu. Alah bantuak urang patah ati je mambaco e lai. Baiak kini ko suka maupun duka, senang maupun tidak senang, yang syukur awak kapado Allah Subhanahu Wa Taala tu selalu kito, yaitunyo bahagia atau rancak-rancak kito basyukur kapado Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi dan imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ado nan bisa maulang, Bu? Ado nan bisa maulang? Ndak bisa, ndak? Tu silsilah Nabi Muhammad. Lai dapek di Ibu tu? Di apak lai dapek tu, Pak? Oh, indak, ya. Kancang apak maindakan. Ibu lai dapek tu? Di tuanku lai dapek? Alhamdulillah, lah sanang ati awak dapek di tuanku. Alah lun. Alah, bisuak diulangnyo lo di tuanku mambaco baliak, dapek lo di tuanku, lah sanang ati awak. Alhamdulillah. Ko silsilah Nabi Muhammad. Siapa orang yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, tapaliaro sampai ka Nabi Adam, baiak pagi maupun sore, insya Allah inyo akan mandapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Kok ka baranak juo ibu-ibu sakali lai, baco ko. Yo, Bu? Ko kadang-kadang ndak nyo amalkan iko nyo baranak lo, eh. Nyo amalkan iko, insya Allah dapek anak nan lai patuah ka Tuhan. Insya Allah, mudah-mudahan. Ndak dapek di kito silsilah Nabi Muhammad tu doh, tuanku. Baco je nan ma nan dapek. Dapek di kito, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dah baa? Oh, awak ndak pakai Sayyidina basalawat ka Nabi doh, tuanku. Tu baa nyo? Wak tinggaan Sayyidina. Baa bunyi e? Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dah baa? Ko kadang ado lo urang, Pak, pakaro Saidina jo ndak Saidina, amuahnyo ndak bakasapuan tangah 2 taun. Bara lamo, eh? 1,5 taun ndak bakasapuan. Dek gara-gara baa tu, tuanku? Dek gara-gara kawannyo pakai Saidina, nan inyo indak pakai Saidina. Baiak pakai Saidina maupun tidak pakai Saidina, nan salawat awak tetap nyo tarimo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo, Bu? Bu? Lai iduik yo, Bu, lai? Lai, alhamdulillah. Pak? Oh, Pak? Lai iduik yo, Pak, lai? Alhamdulillah. Pede di siko ndak ado nan mati lo ndak? Kalau mati awak manga datang kamari. Di ko silsilah Nabi Muhammad, bersalawat kapado Nabi Muhammad, insya Allah, kato Syekh Ali Jum'ah, Mufti Saudi Arabia, amalan yang terbaik satu-satunya di akhir zaman ini, memperbanyak salawat kapado Nabi Muhammad. Walaupun kito tidak mengerti, walaupun kito tidak paham dengan salingan kau baco, yang salawat awak tetap ditarimo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak yang dimuliakan Allah, Dek kini ko wakatu lah bajalan pulo, ari lah ampia lo jam 10. Dek karano kini ko kito tunggu manunggu, kecek ambo kok di siko, kok agak lambek acaranyo mulai. Sungguah pun kini ko lah capek ambo barangkek dari nagari Singgalang tadi, Ibu Bapak, dari Kota Padang Panjang. Jadi, kalau pondok ambo, tampek ambo mangaji dahulunyo, Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, Nagari Sintuah. Jadi, kalau kampuang asli ambo, Nagari Singgalang, dakek, yaitunyo negeri di atas awan. Lah pernah Ibu ka negeri di atas awan? Alun. Baa bantuak negeri di atas awan tu, Tuanku? Di atehnyo awan, di bawahnyo rumah. Tu negeri di atas awan namo itu. Oh, samo takah di siko tu nyo, ya. Ah, di kampuang ambo takah tu pulo. Lah ado awak ka nagari Singgalang tu. Dakek Kota Padang Panjang, lalu awak kini ko dakek Simpang Taulip, belok kiri, ado Lubuak Mato Kuciang yang diampai galodo ka Batang, taruih ka atehnyo tu nagari Singgalang, Kacamatan Sapuluah Koto, Kabupaten Tanah Datar. Di situlah tampek ambo tingga. Kalau ndak ado nan maambek-ambek di siko, buah nampak kampuang ambo di siko ko. Yo, kalau ndak ado nan maambek-ambek, eh. Alhamdulillah, ambo barangkek tadi, Ibu Bapak, yaitunyo sabalum asar. Barangkek ambo tadi dek karano macet total, Bu. Sabana macet jalan kini ko, Bu. Dek baa tu? Dek karano urang ka puaso. Ah, tu mako macet jalan. Patang lah gadang lo aia di Lembah Anai tu, Bu. Lah banyak lo urang kini ko nan khawatir, nan takuik. Ah, bahkan ado lo nan manangih-nangih. Baa ko sampai manangih? Terjebak macet. Baa ko sampai terjebak macet? Dek karano jalan tu alun sudah di Lembah Anai lai, Ibu Bapak. Lah ado Ibu tibo ka Lembah Anai. Dakek Jambatan Kamba Padang Panjang, urang yang maninggal banyak patang tu. Bahkan kini ko, Bu, di Jambatan Kamba tu timba baliak, tu rumah ndak ado doh lai, Bu, kecuali rumah nan salah ka ujuangnyo. Ndak beberapa rumah nan ado di sinan doh lai. Banyak urang yang maninggal dunia di sinan. Jadi, ko pelajaran untuk ibu-ibu, untuk apak-apak, baa ko sampai kini kito masih hidup, tando sayang Tuhan ka makai awak. Baa ko sampai sayang Tuhan ka makai awak, masih kito pergunakan, masih ado kito, yaitunyo tingga untuk beribadah kapado la ilaha illallah. Ibu-ibu jo apak-apak yang tibo pado kini malam ko, ko urang nan nyo piliah di Tuhan nyo, nyo ko. Baa ko sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Tuanku, tando sayang Tuhan ka makai awak. Baa ko sampai sayang Tuhan ka makai awak, Tuanku, tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Tu ka ma, eh, Tuanku? Masuak ka dalam sarugo. Yo, Bu. Ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, ka ma rencana awak? Masuak sarugo apo ko masuak ka narako? Masuak ka sarugo. Dak ado taniaik singgah di narako gak sabanta doh. Indak. Tu baa ne, eh, langsuang masuak ka sarugo. Walaupun tingga sumbayang. Oh iyo lo kecek amak. Nan jaleh masuak ka saru. Kan ado lo urang tu, Pak, sumbayang indak, puaso indak, bazikir indak, nyo nan ndak lo masuak ka sarugo. Sarugo a namo, eh? Amuah ayah punyo sarugo tu nyo, Bu. Kok ayah awak bana punyo sarugo tu, Bu, lo tantu turut lai. Sabab parintah daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di ambo kini ko yo agak talek tibo kamari namo ibu bapak. Kalau di Pariaman, biasonyo kalau mangaji ko, acara-acara tablig akbar ko, biasonyo jam 10 baru ka mulai, baru ndak? Atau jam 9. Tadi ambo tibo labiah-labiah jam 9, permintaan pengurus ka makai ambo jam 8. Jadi, dek karano ambo terjebak macet, dek ado lo kendala tadi, ibu bapak, ambo minta maaf lo sagadang-gadangnyo ka ibu bapak, andaikan kok salah ambo namo tadi tu, ha, ambo minta maaf kapado awak dek karano awak lah manunggu-nunggu. Lai namuah awak mamaafkan ambo tu, ha? Bako batujuah urang je. Lai namuah awak mambari maafkan ambo tu, ha? Alhamdulillah. Jan diagiah ambo doso kamari dah. Jan diagiah ambo adas. Kok ka mancari doso ambo kamari, manga jauah-jauah nak mancari doso kamari, Pak, eh? Cak lah di kampuang ambo je lai, banyak doso di sinan. Tapi alhamdulillah, lai dapek maaf, pado kini malam ko, mari kito, yaitunyo maulang-ulang kaji. Atau kini ko maingek-ingek nan lupo, manjago-jago nan takalok. Iyo ka dikajian ibu bapak lai ko? Oh, iyo, eh. Iyo ka dikajian wak lai. Ah, kalau ka dikajian, mati lalu. Ado ambo kajian. Tapi ambo ndak ka dikajian doh, Tuanku, banyak. Ka maulang-ulang kaji. Kan iyo model tu. Sabab ibu bapak di dalam wirid pengajian ko, baik acara tablig akbar maupun wirid pengajian, dak lapeh urang mangaji, panyakik urang ado tigo ko, ibu bapak. Jadi, sia-sia aja nan manyampaian kaji maupun guru-guru awak nan lain, dak lapeh daripado tigo ko panyakik urang doh, ibu bapak. Yang partamo sakali, ado urang ko mandanga kaji bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat ko, Tuanku? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndak nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah digolongkan, picak buliah dilayangkan. Ko nan banamo ikan sehat, ibu bapak. Ikan nan namo tadi tu? Ikan sehat. Yang kaduo, ado lo urang ko mandanga kaji bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius ko, Tuanku, nan muluik lai tangango, tetapi makan dak talok doh. Nan kecek Tuanku di muko ko aia matonyo nan maintiak-intiak kalua, mamikiakan iduik ka mati. Kiro eh, aia liuanyo lah bapetai-petai turun. Ko kanai bius ikannyo gobok. Ikan nan namo tadi tu, ah? Ikan kanai bius. Nan katigo, ado lo urang ko mandanga kaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati ko, Tuanku, nan angguak lai kuaik. Nan ati Tuanku lah sanang di muko kok kaji Tuanku nan nyo angguakan. Kiro eh, dek makuak makonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga baa ibu jo bapak, baralek urang di Sintoga. Rami di anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takatuju. Ado dek ibuk tu? Oh, lai mah, yo cubo tunjuak tangan. Oh, malu lo eh. Malu lo ibu-ibu ko tunjuak tangan. Atau baralek urang di Pinaga, rami di anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Ado dek ibuk tu? Oh, lah iyo baru eh. Berarti cukuik lo di siko anu urang, Pak, parangai urang. Yo, Bu. Ah, pado kini malam ko lah kito abihan parangai nan buruak tu, Bu. Ah, pado kini malam ko lah kito buang kini ko parangai nan dak rancak tu. Kito ganti dengan akhlak-akhlak yang baik, dek namonyo kito ka manampuah bulan suci Ramadan. Yo, Bu. Bismillahirrahmanirrahim, ibaraik oto, oto ka barangkek lai, Bu. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gas e beko talantuang kapalo awak, kini nyalangan icek mato ibu bapak dulu. Lah nyalang? Alah alun? Alhamdulillah. Jadi, kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo kito ka mati. A yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Tuanku. Contoh pado kini malam ko, Bu. Ibu jo bapak hadir pado kini malam. Iko ndak ka taulang-ulang doh lai, Bu, sampai dunia kiamaik. Baa ndak ka taulangnyo, Tuanku? Bisuak kami adakan pulo tablig akbar baliak. Kami datang lo guru dari lua baliak. Kan bisa tu, Tuanku? Iyo bisa. Tapi pado kini malam ko, Bu, keberkahannyo ndak samo jo taun bisuak doh, Bu. Tu mangkonyo bauntuanglah ibu yang hadir pado kini malam. Wak langkahan kaki wak dari rumah dengan berniat bahwasanyo kito datang ka majelis ilmu untuak maulang-ulang kaji atau manambah ilmu pengetahuan. Jan sampai salah niaik lo awak. Ko kadang ado lo urang baniaik ibu bapak datang, yaitunyo nyo pai ka Musajik Al-Mukarrabin atau ka Musala Al-Mukarrabin. Nan ndak kini ko pai ka surau tu, nyo pasang niaik untuak mancaliak tuangku. Ah, nan kecek kabai tuangku nan caramah kini ko mudo baru kecek. Ah, kalau dicaliak dari gambar eh, dari foto eh, kayak alun mini do lai kecek. Ah, manga lo sampai ka mini ka lapeh, eh? Bu, ambo Ambo nan hadir pado kini malam ko, Bu, bajalan dari rumah, ambo pasang niaik untuak maulang-ulang kaji awak, atau kini ko maingek-ingek a nan lupo, manjago-jago nan takalok. Kalau ibu bapak datang kamari manga tujuan awak, nan ndak mancaliak tuanku, atau kini ko nan ndak mangaji? Oh, kaduo-duo, eh. Mancaliak tuanku iyo lo, mangaji iyo lo. Kalau ndak mancaliak tuanku je doh, ndak? Kan ndak? Ah, tu ni awak tu lah dibaco di Tuhan tu. Jadi, kato Imam Al-Ghazali, adab-adab, salah satunyo adab-adab mangaji tu adalah menghilangkan ketidaktahuan. Andaikan kini ko ibu bapak biaso bagunjiang, sudah mangaji ko ndak do bagunjiang doh lai. Yo, Bu? Ko kan kadang ado lo urang tu, Pak, ado lo urang tu, Bu, ado lo kaum ibu-ibu ko kalau ndak dapek gunjiang tu deh, pegal-pegal badan ko. Baa kok sampai pegal-pegal, raso ado nan kurang dalam iduik ko raso, eh. Ditanyo dek awak tu, manga uni namo e ko? Baa ko bantuak urang latiah je bantuak e? Iyo latiah, Tuanku. Baa ko sampai latiah? Dek karano ndak dapek gunjiang. Tu baa nan biasonyo ni? Nan biasonyo dapek gunjiang ko. Barakali uni biasonyo bagunjiang ko? Bagunjiang ko, Tuanku, ndak kurang lai daripado 150 kali sahari tu, ah. Apalagi sahari samalam. Nyo nan hobi bagunjiang ko kan kaum ibu-ibu, nah. Kalau kami laki-laki ndak do bagunjiang doh, Bu. Kalau kaum ibu-ibu ado bagunjiang. Yo, Bu? Kan ndak do kito bagunjiang doh, Pak, nah. Bagunjiang ndak ado, mampakecekan urang ndak ado. Tapi kalau ibu-ibu ko, lai yo kecek ndak ado doh. Oh, lai, eh. Di ma tadanga ibu ko yo? Bilo tadanga awak? A kecek. A kecek ko yo. Oh, bagunjiang namo tu, eh? Ah, tu dak bagunjiang namo itu doh, Bu. Tu maota namo itu. Maota tu jo bagunjiang kan bedanyo, ndak? Tapi maota tu, Bu, ndak maota biaso doh, Bu, tapi ota tu mampaotaan urang. Ah, mampaotaan urang. Tapi kok dapek ni, ibu bapak, khusus kapado ibu-ibu, andaikan hobi wak bagunjiang tu, Bu, biasonyo ibu bagunjiang 150 kali sahari, sahari. Ndak kurang tu doh lai. Sasudah mandanga kaji ko, kurangan 50, bara tingga lai? 100. Sudah tu datang lo guru kamari baliak. Ah, sudah guru ko mangaji, dikurang lo kan 50 lai, bara tingga? 50 lai. Bisuak datang lo guru kamari baliak. Tingga bara lai? 50, bara lai kurangan? Jan kurangan 50, kurangan gak 30, tingga gak 20 lai. Nyo nan ka abih lansuang, ndak ado tu doh, Bu. Ah, jadi, ko yaitunyo kato Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Dak ka taulang-ulang doh lai, Bu, sampai dunia kiamat. Atau sebaliknyo, ibu bapak, masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito bilo kito ka mati. Lah ado apak jo ibu dapek kaba bilo awak ka mati? Kalau dapek kaba doh lai nak. Ibu bapak yang ado di Musala Al-Mukarrabin ko pado kini malam, iyo rencana awak ka mati ko? Iyo rencana awak ka mati? Patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Lah ado tandonyo nampak di tuangku. Alah, cubo sabuikan. Ko sabuikan tandonyo deh. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Diesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjua-unjua. Jan katuek lo kaki ibu, maunjua aja lah. Ko malu lo nyo maunjua, maunjua aja lah. Dak ado kan ambo berang doh. Panek kaki tu mah, ya ndak? Kaki lah lamo dipakai. Ado lo ambo mangaji ibu bapak, Di daerah pesisir selatan sewaktu itu, ibu bapak, ndak ambo sabuik di ma kampuang ketek doh. Diundang juo lo ambo mangaji, alun jadi ambo ka mangaji doh lai dalam masjid tu panuah lo urang ibu bapak laki-laki padusi. Ambo parhatikan banyak nan maunjuak. Tu ambo sabuikan, iyo rencana bapak ibu ka mati, iyo. Lah banyak maunjuak, unjuak cewek, langsuang nyo katuikan kaki e. Sarantak e mangatuikan kaki e, dareh lasau e. Takuik e mati kiro e, Pak. Apak nan ado di siko jo ibu, awak takuik mati. Jan perlu awak takuik mati, ibu bapak. Nan namonyo kematian tu pasti batamu dek awak sakali sorang. Picayolah. Yakin awak tu? Awak ketek baru tuangku. Awak mudo baru tuangku. Nan mudo tu nan paliang capek mati. Tu kato petatah pititi, mumbang jatuah, kalapo jatuah. Hari patang mantari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkai, ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko, Pak, kalau lah sampai kito di siko ko, Bu, ko nasi lah manjadi bubua ko, Mak. Dak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai bisa nasi nan manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi, ibu bapak? Bu! Lai nampak ibu ambo lai? Bara nampak dek awak duo ciek? Kan indak duo doh. Ah, ko nasi lah manjadi bubua. Dak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai bisa nasi nan manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi, ibu bapak? Dak bisa doh lai. Lai bisa, tapi ndak bantuak nasi doh lai. Gaca lai. Tu mangkonyo ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, barsiap-siaplah awak. Sabab dunia ko alah tuo. Jan kito taruah yo dandam kasumaik dalam ati awak. Ko kadang-kadang murah bana dek awak dak bakasapoan tu. Bu, asalkan ibu tahu, sabalum kini ko kito mangarajokan ibadah puaso, yang harus kito kerjakan dahulu ado tigo, ibu bapak. Kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, dek Ramadan kini ko lah ampia masuak, tolong engkau aminkan doa ambo nan tigo ko, wahai Muhammad." Ma nyo doa Nabi Muhammad, ma doa malaikat Jibril ko tadi? A nan kato malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, aminkan doa ambo nan tigo ko. Yang partamo sakali, jan ditarimo pahalo puaso urang, yang mano orang tersebut seorang istri alun minta maaf kapado suami lai." Jadi tugas ibu beko tibo di rumah, tolong minta maaf ka bakeh ayah anak awak. Lai ado yo ayah anak awak lai? Lai ado yo suami awak lai? Ah, tolong minta maaf ka bakeh beko. Tugas kito, Pak, kalau lupo urang rumah awak, Pak, apak yang tukang ingekan. Sabuik ka urang rumah awak tu, Pak, lah minta maaf ka den. Lah minta maaf ka awak. Ah, sabuik ka batakah tu. Oh, awak malu minta maaf ka bakeh tuangku. Manga kini dibuek, beko tibo di rumah buek. Kalau kini ko rami urang. Beko tibo di rumah buek. Bu. Oh, Bu. Sabananyo ibu-ibu ko nan paliang mudah masuak ka dalam sarugo. Atau tuangku, nan partamo sakali tolong wak jago sumbayang nan limo wakatu sahari samalam, dak paralu banyak-banyak bana manambah sumbayang sunaik. Nan kaduo, tolong wak hormati suami awak. Lai hormat ibu ka suami ibu? Mako lambek je bunyi e. Lai hormat ibu ka suami ibu? Iyo tu, Pak. Tanyo ka bapak dulu, lai hormat istri awak ka bakeh awak, Pak? Ambo kamari ya, tapi tadanga suaro kamari ya. Baa tu, ulang baliak. Lai hormat kini ko, itunyo istri awak ka bakeh awak, Pak? Oh, lai patah ati jo, Pak. Lamah jo, Pak, malayan, eh. Takuik eh beko tibo rumah, kecek indak beko abih awak dek tibo rumah je. Takuik lo, Pak, deh. Apo nan Pak takuikan? Bu, ibu iyo barencana awak kini ko nandak masuak ka sarugo. Partamo sakali, tolong wak santun dan hormat kapado suami awak atau ka ayah anak awak. Yakin awak tu? Ko kadang-kadang uda jo bantuak samo gadang adenyo. Kadang dek ekonomi kini ko lah sulik, diagiahnyo dek uda pitih agak 20 ribu. A nan kecek ka makai uda, eh. A nan ka dapek dek uda ko kecek. Caliaklah dek uda kini sagalo maha dibali ko, bareh ko, lado, lauak dek uda ko, ha. Kalau ndak uda jo lah ka pasa kecek. Di awak rumah cek. Ah, udanyo lo nyo suruah ka pasa. Bu, barapapun kini ko uang nan nyo kasih di suami awak kapado awak, tetap kito mintak tarimo kasih. Ko kadang dulu urang malapor ka ambo ko, Tuanku, awak ka kadang-kadang antah lo lah nyo Ngku. Baa antahnyo Da, iyo awak, awak agiah urang rumah awak pitih Ngku, baiak ketek maupun gadang awak agiah, dak pernah nyo, dak pandai nyo mintak tarimo kasih ko doh Ngku cek. A nan kecek awak, iyolah malang nan uda dapek urang rumah tu mah. Ko dapek ndak eh Da, cari je urang rumah cek lai cek awak. Dek ko dapek ndak eh, Bu, nan ibu ko tadi, baiak ketek maupun gadang, razaki nan nyo agiah dek uda awak, nan kito tetap mangucapkan tarimo kasih. Bu, oh Bu, ibu beko tibo di rumah minta maaf ka uda awak yo. Baa caro minta maafnyo, Tuanku? Ambo tunjuakan caro, eh. Tibo awak di rumah beko, dibuekan uda awak ko teh. Dibuekan teh atau kopi, ndak ado teh, ndak ado kopi, sakurang-kurangnyo aia putiah. Ah, ko takah ko aia contohnyo, wak antak jo pipet. Sudah wak antak jo paralon, eh. Kalau lah taantak takah ko kini, ah, baco salawaik akan Nabi atau baco salawaik kapado Nabi, kito pasang niaik awak supayo hati uda awak lembut, amuahnyo mamaafkan awak. Walaupun kini ko ati uda awak kareh, untuang-untuang dek barakaik salawaik nan kito baco, barakaik niaik nan kito tanamkan dalam diri awak, mudah-mudahan lembut ati, eh. Wak pasang niaik tu. Lah wak baco salawaik nan rancak, sudah tu antaan aia tu ka bakeh uda awak. A nan kecek awak ka bakeh uda awak, Da, ambo lah sudah mangaji tadi di Musala Al-Mukarrabin, Da. Kini ambo maantaan aia ka bakeh uda ko, tolong uda minum aia ko. A nan kecek uda awak, jadi, bismillahirrahmanirrahim. A nan kecek uda awak, alhamdulillah, tarimo kasih banyak, Diak. Tambah lai ka sadaguik lai, Da. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Ko contoh, wak. Contoh. Lah sudah uda awak minum, ah, pacik tangan uda awak, duduak bersimpuh tampek, eh. Sampaian kini ko permohonan maaf an awak. A nan ka bakeh awak ka bakeh uda awak, Da. Alah 25 taun awak babaua namonyo mah, Da. Kok ado kini ko kesalahan awak ka bakeh uda, baiak sangajo maupun indak, Da. Nan awak iyo minta maaf sagadang-gadangnyo ka uda. Dek kini ko ari baiak, bulan baiak, Da. Sabanta lai kito puaso, Da. Nan awak iyo minta maaf ka bakeh uda. Tolong maafan ambo, Da. Ambiak tangan uda awak ko tadi, cium tangannyo ko zahir dan batin. Muah. Liek muah awak tu. Kalau amak-amak ndak usah je lah lai. Ndak usah pakai muah bana lai, takah je lah. Dihirup udaro nan ado di tangan e ko. Dihirup udaro nan ado di pungguang tangan e ko. Ah, insya Allah, Bu, tu lah rindu sarugo ka bakeh ibu tu mah. Tapi kan awak sabagai padusi, itu bana nan maleh awak nak. Kan iyo? Kan maleh awak mangarajoan takah itu? Kalau indak, buktikan beko. Yo, Pak. Kalau ndak ado dibuktiannyo, Pak, laporan ka ambo baliak, Pak. Telepon jo ambo, Pak. Ah, nan kecek apak ka bakeh ambo, ndak ado dibuek takah tu doh, Tuanku. Ah, lapor aja lah, Pak. Insya Allah, bulang baliak amuahnyo beko tu, Pak, minta maaf kapado apak. Yo, Bu. Rancak-rancak minta maaf, Bu, ah. Kalau laki-laki ko baa, Tuanku, nan ndak minta maaf lo kapado istri, eh. Kalau kito laki-laki, Pak, ndak usah je lah minta maaf. Ko nan ka lamak laki-laki jo tu, eh. Pi baa caro, eh, supayo kito laki-laki ko bisa minta maaf kapado istrinyo? Nyo pacik je kapalo, eh, tu, ah. Nyo pasang niaik, nyo ambuih jo ubun-ubun, eh, katigo kali. Fuah. Alah tu. Alah samonyo minta maaf tu. Pi kalau nan parampuan ko barek ko. Barek. Sabab kalau lah malawan jo karajo awak ka laki, ndak ado awak minta maaf ka bakeh, dipertanyakan nanti puaso awak, Bu. Ibu pengen puaso awak ditarimo Tuhan atau indak? Pengen kini ko puaso awak bernilai ibadah di sisi Tuhan atau tidak? Kan iyo ndak? Kalau iyo, tibo di rumah beko tolong minta maaf kapado suami awak. Di sapakaik awak tu? Kan sayang awak ka uda awak, nah. Sawakatu uda awak maagiah awak pantun di batang pohon aru dahulu, di takana yo dek awak lai. Diagiahnyo awak pantun ciek mah. Kana-kana nan lo. A kecek uda awak ka bakeh awak, si Anik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Diagiahnyo awak sapu tangan warna pink ciek mah. Di takana yo lai. Kana-kana nan lo. Ai, ko nan untuak papuih aia mato awak ko. Untuak awak-awak idu-idu ka lalok. Ah, nan ka awak idu untuak papuih salemo dapek tu, Mak. Ah, ko nan awak idu-idu ka lalok. Ah, takah tu bana pantun apak ka bakeh ibu, sayangnyo ka bakeh ibu. Tolong ibu jaga lo parasaan apak-apak. Yo, Bu. Bu. Kali namuah awak tu nak. Ah, buliah kito buktikan beko, Pak. Kalau ndak ado nyo buek takah tu, Pak, bararti masuak suok kalua kida je kaji ko dek ko, Pak. Yo, Pak. Kalau lupo lo apak sabuikan ka e, tolong minta maaf kapado ambo nak. Kalau ndak, ndak tarimo puaso tu doh. Yo, Bu. Yang kaduo, yaitunyo kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Muhammad, aminkan doa ambo yang kaduo." A doa nan kaduo, jan ditarimo pahalo puaso orang, yang mano orang tersebut seorang anak, alun minta maaf kapado kaduo urang tuo lai. Jadi, tugas ibu beko di rumah jo apak, minta maaf kapado urang tuo awak. Lah 9 bulan 10 hari awak nyo kanduang, Bu. Lah lahia awak ka ateh dunia. Lah dibesarkannyo pulo awak. Kalau pikir-pikiran, Bu, dak ka tabaleh jaso kaduo urang tuo ko doh, Bu. Jadi, tugas dek awak adolah tolong wak minta maaf kapadonyo beko tibo di rumah. Yo, Bu. Lah bara tu, Bu? Lah duo. Yang katigo, wahai Muhammad, aminkan doa ambo nan katigo. A tu, jan ditarimo pahalo puaso orang yang mano seorang tersebut alun minta maaf kapado sesama lai. Jadi, nan disampaikan angku kito tadi, harus kito bermaaf-maafan. Yo, Bu. Jan sampai kito bamusuah-musuahan. La yadkhulul jannata man qata'a, yani qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahim. Yo, Bu. Ah, ko nan tigo ko tolong kito amalkan beko tibo di rumah. Sabab Ramadan tu adolah bulan nan suci. 12 hitungan bulan, hanyo Ramadan yang berawalan dengan suci. Bu, oh Bu, ado tadanga di Bu bulan suci Safar? Kan indak nak? Bulan suci Sa'ban ado tadanga? Bulan suci Rajab ado tadanga? Tapi bulan suci Ramadan ado tadanga dek awak? Bulan suci Ramadan ado tadanga dek kito, Pak? Ah, 12 hitungan bulan, hanyo Ramadan ko yang berawalan dengan suci. Tu mangko nan suci batamu jo nan suci, yang barasiah batamu jo nan barasiah. Dak bisa nan barasiah batamu jo nan kumuah doh, Bu. Tu mangkonyo pasan ambo kabake ibu bapak, sabalum kito mangarajokan puaso Ramadan, tolong kito bersihkan ati awak. Yo, Bu. Lah barasiah ati awak, Bu? Alah alun? Tapi kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado kini malam, ko nan barasiah-barasiah jo atinyo ko. Ah, tando e, kok itam na kulik e, itam e ndak itam bakabuik doh, itam manih. Bara banyaknyo ibu-ibu nan itam manih, ndak? Apak-apak na lah banyak nan itam-itam manih nampak di ambo, wak. Tu rancaknyo kalau mangaji ko kito, Pak, kalau mangaji ko awak kito bauduak limo kali sahari. Tu rancaknyo kito solat sumbayang ko, baa ko rancak, sabab kito mambarasiahan wajah ko limo kali sahari. Kan iyo ndak? Caliaklah di buek kini ko urang nan ndak amuah mangaji, nan ndak amuah sumbayang, baa bantuak wajah ko iyo dah, wak? Baa bantuak e? Lai rancak-rancak juo, tapi agak bakabuik saketek nak. Tapi caliaklah dek awak kini ko urang nan lai amuah mangaji, amuah ka surau, amuah solat, amuah sumbayang, amuah maramian surau. Ah, tu kuliknyo ko itam na kulik e, itam e itam manih. Takah sia tu tuanku contoh e, contoh e takah ambo, Pak. Kan itam manih nak? Kan itam manih ambo nampak dek awak ko. Tu rancaknyo kalau kito itam manih, Bu. Abih itam e tingga manih e. Jan sampai abih manih e. Kalau abih manih e tu tingga itam e lai. Ah, tu beda e. Di ko nanti ko kito amalkan. Ramadan ko berawalan dengan suci, yang harus kito bersihkan hati awak. Sabab kato Rasulullah dalam hadisnyo, di dalam tubuah manusia tu ado segumpal dagiang. Apabilo segumpal dagiang ko ndak rancak, ndak bagus, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo ndak bagus. Yang kaduo adolah, apabilo kini ko nan satompok dagiang ko kumuah atau tidak baik, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo tidak baik. Ala wahiya qalbu, ketahuilah, dianya itu adalah hati. Ya, Bu. Nan ka dipandang Tuhan nanti, Pak, nan ka dipandang Tuhan nanti, Bu, bukan harato awak, bukan pitih awak, bukan pangkek awak. A nanyo pandang di Tuhan nanti, yaitunyo hati jo amal awak. Ya, Bu, kalau lah barasiah hati awak, baramal awak tanang lo deh, Bu. Kok solat tarawih awak ndak ado solat tarawih ko nan lambek taraso dek awak doh. Tanang je tarasonyo ndak. Kalau sumbayang tarawih bara rakaat di siko? Barapa rakaat solat tarawih di siko? Lapan rakaat. Kalau di kampuang ambo, 20 rakaat tarawih, tambah witir tigo, bara tu? 23. Banyak kini ko yang mangarajoan 23 pakai witir, ado nan capek, ado nan lambek. Kalau di kampuang ambo tu ado nan kancangnyo, Bu. Nan 7 minik putuih ado dek. Baa ko 7 minik putuih, sangok Al-Fatihah tu, ya. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Dhalimin, Ahad, Allahu Akbar, Sami Allahu liman, Allahu Akbar, Allahu, Allahu, Dhalin, Amin, Ahad. Ahad tu tarangnyo, Bu. Kadang-kadang dek talampau kancang tu bana imam, paniang lo amak-amak ko, amak-amak ko lah tuo nyo tunggu je imam ko di bawah lai. Anak kecek amak ko tadi dalam ati e, kuah tiang je lah. Iyo dek talampau kancang bana. Dek kalau mancari imam awak jan nan kancang tu nan ka dicari. Ko bacari imam nan 7 minik kameh. Bialah santai-santai je awak solat tarawih ko, Bu. Dak ado awak kini ko terburu-buru dah. Kalau kancang tu bana lo awak sumbayang tarawih, paniang lo malaikat mancatek deh. Ah, lu rukuak dah lah, lah sujud, lu sujud lah, lah duduak lah, duduak lah, rukuak lah. Paniang lo malaikat deh. Di ko dapek deh, santai-santai saja. Tapi sungguah pun santai, jan lo lambek bana. Ko kadang ado lo imam, Pak, yo bana baputa-puta deh. Yo sabana, yo bana ndak tangguang irama itu dah. Nyo caliak ka balakang, nampak dinyo anak padusi nan kamek-kamek, tambah panjang ayat nan nyo baco. Kadang-kadang amak-amak ko tadi lah panek, talah taka-taka ko je pinggang leh. Dek lamo bana imam eh. Ado, Bu, nampak video viral patang ko? Ah, video viral patang ko. Imam ko lamo bana mambaco ayat. Paniang makmum ko nyo ambiak tarompa, nyo kaja imam ko. Pas nyo ka malapia kuduak eh, tau lo imam ko ado, ya tau lo imam ko bahwasanyo ado urang nan ka mambaik eh, langsuang lo nyo lari imam ko, takuik eh. Adi bisuak jan buek-buek lo takah tu ndak. Tu beko awak kini ko lambek bana imam tu mandirian sumbayang, wak ambiak lo tarompa beko wak lapo lu kuduak, eh. Dak takah tu doh. Bia je lah kok lamo. Tanang-tanang je awak. Kalau lambek taraso dek awak nyo manjadi imam, sudah beko nyo salam, sabuikan ka makek, "Pak Imam, Angku Imam, iyo. Ah, imam tu jan lambek bana. Kami ka karajo ge bisuak." Ah, agak kancang saketek. Kok kadang-kadang alun salamaik Al-Fatihah, lai nyo lah rukuak. Ah, sudah rukuak lah duduak. Kancang-kancang tu bana, payah lo deh, Bu. Sasak lo angok deh. Kalau ndak barasiah Al-Fatihah tu, Bu, bata sumbayang awak. Sabab Al-Fatihah tu salah satu rukun sumbayang. Kan iyo baitu, Bu, nak? Ah, tu makonyo santai-santai je awak. Kadang dulu tu, Bu, pakaro solat ko, ku, iyo, awak lai sato solat tarawih di surau tu, ku. Tu baa, awak sumbayang ku nampak dek awak nyo tahiyatul ku, tunjuaknyo mangarik-ngarik. Lai sah sumbayangnyo tu, Tuanku? Tu ambo jawek, sumbayangnyo sah. Nan indak sah tu sumbayang ibu. Baa kok ndak sah sumbayang ambo, Tuanku? Iyo, manga tunjuak urang nan ibu caliak. Kok nampak dinyo tunjuak urang lai mangarik-ngarik sumbayang, Pak? Ado di siko nan mangarik-ngarik tu tunjuak e sumbayang? Kalau ado, kuatie je lah. Jan cari permasalah. Kok kadang-kadang kan nampak dinyo tunjuak urang tu kan mangarik-ngarik sumbayang. Emangnyo tunjuak urang nan ibu caliak sumbayang tu? Mungkin kok nampak dinyo tunjuak urang mangarik, nyo caliak, ah, kecek raso kalasuah lo mangarik, eh, hanyo mangarik-ngarik lo tagah lo. Bu, tunjuak yang mangarik-ngarik tu, Bu, tu ado lo mazhabnyo tu, Bu. Imam yang muktabarah di ateh dunia tu ado ampek. Nan partamo Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi. Maningga 150 Hijriah, dikuburkan di Kufah, Irak. Yang kaduo, Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki. Maningga 179 Hijriah, dikuburkan di Fustat, Kairah, Mesir. Di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Ah, tu kuburan Imam Maliki. Yang katigo, yaitunyo Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, maningga 204 Hijriah, dikuburkan di Fustat, Kairah, Mesir. Yang kaampek, Ahmad bin Hambal, dikenal dengan Imam Hambali, maningga 241 Hijriah, dikuburkan di Baghdad, Irak. Ko ampek imam yang muktabarah, baiak kini ko di Indonesia, di Agam, di Padang Pariaman, di Tanah Datar, atau di Indonesia, dipakainyo di urang antaro nan ampek ko, Bu. Baiak di Makkah Al-Mukarramah maupun di Madinah Al-Munawwarah, ah, ko babeda-beda ko, Bu. Iyo, Bu. Kalau Nu'man bin Sabit atau Imam Hanafi, caro tahiyatnyo, Bu, yaitunyo sudah mangkek asyhadu an la ilaha illallah, tunjuak naiak turun baliak. Tu Imam Hanafi. Kalau Imam Syafi'i, takalo mangkek asyhadu an la ilaha illallah, naiak talunjuak tu ndak turun-turun tu doh lai. Sampai sudah. Kalau Imam Hambali, satiok namo Allah tu mangarik-ngarik tunjuak e tu, Bu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika nabi rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu illallah. Asyhadu Allah. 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 Di satiok namo Allah, mangarik-ngarik tunjuak e. Kalau Imam Maliki, Pak, mulai dari tahiyat tu, tunjuaknyo ndak talok-talok di tagah tu, tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika nabi rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Ado nan tagah-tagah, ado nan tagah-tagah, wah. Kalau di ibu-ibu yang takah mah, eh. Bu, kalau di ibu yang takah mah, eh. Yang takah mah nyo dak awak. Yang mangarik-ngarik takah ko. Yang mangarik-ngarik takah ko. Indak, yo bana lah ko. Sapakaik lo indak, eh. Tu beko yo tu. Bu, kok ka mangarik-ngarik yo tunjuak awak tu beko tibo di rumah sumbayang. Awak kan sumbayang pakai mukena tu ndak? Pakai tilakuang. Ka mangarik-ngarik takah ko beko tu. Pasan ambo ciek bana nyo, Bu. A pasan tuanku, caliak-caliak kuciang. Tu beko awak bayo bana takaro, kiceknyo mancik di kuciang beko, Pak, nah. Anyo soto lakangan beko tunjuak awak badapek dek. Dak batunjuak beko lai. Dek muah nak batunjuak. Ah, tu mangkonyo caliak-caliak kuciang. Ah, insya Allah aman. Tapi kalau ndak caliak-caliak kuciang beko, dikhawatirkan beko, kiceknyo mancik beko, anyo soto lakang badapek tunjuak awak dek. Ndak batunjuak ibu beko lai. Ya, Bu. Jadi, kalau mayoritas di Padang Pariaman atau Agam di sekitarnya, khususnya di Sumatera Barat, orang yang banyak memakai mazhab Imam Syafi'i. Baa kok Imam Syafi'i, Tuanku? Dek karano Syafi'i tu sasuku jo Nabi. A suku Imam Syafi'i? Quraisy. A suku Imam Syafi'i? Quraisy. Pernah sewaktu itu, pandapek sebagian guru-guru bahwasanyo akan lahir seorang imam yang ilmunyo memenuhi pelosok-pelosok bumi. Ahmad bin Hambal pernah ditanya, "Siapa tu, wahai imam? Siapa lagi kalau tidak guru kita, Imam Syafi'i?" Jadi, kalau kito mangaku Imam Syafi'i, ah, takah tu caro taitonyo, Ibu Bapak, takalo mangkek asyhadu an la ilaha illallah, tunjuak naiak tu ndak turun-turun tu doh lai. Sunaik ukumnyo pas mangkek tu, sunaik ukumnyo mancaliak saketek. Jan lamo bana mancaliak, eh. Tu beko ka mangkek, takah ko bana lo mancaliak, ndak. Setek je langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Yo, Bu? Yo, Bu? Ah, tu ibu perhatikan, takalo kito solat tu, ah. Jan main tiru-tiruan je awak. Ah, setelah tu bauduak sangenek lai, Bu. Ko kadang-kadang bauduak kan banyak tu. Kalau perempuan iduangnyo je nyo lap-lap katigo kalinyo. Tu bauduak namonyo tu. Ditanyo dek awak, "Manga namonyo ko ni?" "Bauduak namonyo mah, Tuanku." "Tu baa kok ndak lapeh aia sampai kamari ni?" "Kalau lapeh lo aia salah kamari, Tuanku, tu luntur badak awak. Badak awak, badak pipa nan nomor 5 lo, Tuanku," kecek. "Jarang urang manjua ko, Tuanku," kecek. Tu baa, ndak amuah awak sampai kamari lapeh aia tu. Bu, kalau ibu bauduak, maupun kito, Pak, kalau ndak sampai aia ka wajah awak ko tadi, uduak awak batal. Kalau uduak awak batal, sumbayang awak ndak samparono. Bu, ma nan dikatokan dengan wajah tu ko iyo di, Bu? Pak, ma nan dikatokan dengan wajah tu ko iyo, Pak? Nan nampak di Tuanku ko wajah ko ndak? Nan nampak di ambo ko muko. Ma nan wajah? Dima batas tumbuah rambuik awak? Bu, dima batas tumbuah rambuik ibu tu harus sampai aia naiak tu, Bu. Kalau ndak sampai aia, Bu, mangko uduak awak ndak samparono. Tu makonyo takalo kito bauduak tu, Bu, sunaik ukumnyo manigo-nigo lai tu, Bu. Tu sakatiko Nabi Muhammad dibadah dado e, dikaluan ati Nabi Muhammad, diambil tiga mangkok air telaga Zam-Zam. Dibarasiahkan ati Nabi Muhammad jo tiga mangkok air telaga Zam-Zam ko. A isinyo ko, Tuanku, basuah nan partamo barasiah tubuah nan zahir, basuah nan kaduo barasiah tubuah nan batin, basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu makonyo sunaik manigo-nigo lai takalo bauduak tu, Pak. Pasang niaik tu, Pak. Pak basahan muko apak jo muko ibu tu, ah. Kito pasang niaik awak. Basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah jam bara ari, Bu? Ambo kan batanyo jam ni. Sampai jam bara talok di ibu mandanga kaji ko? Talok di ibu mandanga sampai jam 9.30 ah. Lai talok di ibu manunggu sampai jam 12? Ah, tunggulah, ambo pulang lai. Yo kan manunggunyo mah, ndak mangaji doh, manunggu. Alah, tu mako kito pasang niaik. Nan partamo, barasiah tubuah nan zahir. Nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado la ilaha. Tu mako sunaik ukumnyo manigo-nigo lai bauduak tu, Pak. Setelah kito lah samparono uduak awak, kalau solat awak, nan kaniang awak ko wajib ukumnyo ko, Bu, sampai ka lapiak sumbayang. Kalau kito sabagai laki-laki, Pak, kan ado rambuik urang tu, nyo takah bana rambuiknyo, ah. Manggaya namonyo ko, dek talampau manggaya. Alakek lo peci takah ko setek. Lakek siko. Kadang-kadang ado lo lakek pecinyo takah ko gaya. Ah, sumbayang. Kalau nampak dek awak urang mamakai peci takah ko, ah, ko nyo anu ko, agak pemain koa urangnyo ko. Atau kini ko hobinyo main di kadai, bampok. Tapi kalau takah ko lakek peci, ah, tu tando dunia ndak baik-baik saja tu. Tapi kalau lai takah ko lakek peci, ah, tu lai tanang itu. Tapi kalau kito sabagai laki-laki, Pak, kalau rambuik awak ko tadi sampai kini ko ka kaniang, wak bae sujuik takalo sumbayang, kan talampok kini ko dek rambuik awak tu nak, lampek sumbayang ko tadi. Ah, iyo tu yo sujuik awak ko tadi, Pak, dak sah tu doh, Pak, dak samparono. Pi ado lo kaji kini ko ibu bapak, tando sujuik yang benar tu, kaniang ko harus itam. Kalau ndak itam kaniang ko doh, berarti sujuiknyo lun benar lai. Lah ado itam kaniang, Pak? Pak? Bu? Lah itam kaniang, Bu? Alun lai. Baa caro maitaman e, ambo tunjuakan caro maitaman e deh. Baa supayo itam kaniang awak ko, Tuangku? Bisuak tunggu ari tangah ari, tunggu kini ko ari paneh, pai ka tapek aspal, tibo di aspal tu osohan kaniang awak sinan. Ah, insya Allah itam itu. Ya, Bu? Ko kan ado tando sujuik yang bana kini tu, Pak. Itam kaniang ko. Apak lah ado itam kaniang, ah? Alun lai. Kalau nan ma itam, baa tu Tuangku? Ah, dak tu dak padiah aja lah. Ko tanyo lah awak, aku sujuiknyo baa ko Tuangku nan itam kaniang tu, ah. Baa caro supayo itam kaniang, ah? Caro maitaman e tu takah tadi caro maitaman e. Iduang ko baru sunaik, Bu. Iduang ko kanai ka lampek sumbayang, sunaik hukumnyo, tapi kalau kaniang ko wajib. Yo, Bu. Sujuik tu ado lo di, Bu, ampek tu. Partamo sujuik urang, nan kaduo sujuik mak kengkeng alias anjing, yang katigo sujuik baruak, yang kaampek sujuik ayam. Baa kalau sujuik ayam, Tuangku? Lainnyo sujuikan kaniang ko ka lampek sumbayang, tapi tangannyo di pinggang. Tu sujuik ayam namonyo tu. Kalau sujuik mak kengkeng alias anjing, dak sekadar talapak tangan nyo sohan doh, jo siku-siku nyo sohan. Tu sujuik a namo tu, Bu? Sujuik mak kengkeng. Kalau sujuik baruak, dak kaniangnyo ko nan nyo sohan doh, ubun-ubun e, mato mancaliak ka lakang. Tu sujuik baruak namonyo tu. Kalau sujuik urang, ah, lai takah ko kini nyo sujuik rancak-rancak. Beban badan e ko, nyo impokan ka kapalo sadolah e. Tu sujuik urang namo tu, Pak. Jadi, piliahlah di ibu bapak, nan ma sujuik nan katuju dek awak, sujuik urang, sujuik mak kengkeng, sujuik baruak, sujuik ayam. Tu kambali kapado diri awak. Tapi, kalau bacaliak di zaman kini ko, Pak, kalau urang dak mangaji, dak namuah lo manambah ilmu agamo, hanyo sumbayang ko sumbarang nyo dibuek dek, Pak. Kadang baibadah ko tiru-tiruan je, ah, tu ndak buliah tu dek Bapak. Ado ilmunyo dek awak kalau kito beribadah. Terakhir, ibu bapak, ko lampiang ambo mangaji sajam, ibu bapak, kato Pak Pengurus tadi, sajam jan lamo-lamo na mangaji. Ah, jadi, ko nan kito pacik arek kini ko tigo dulu. Partamo, minta maaf kapado suami, kaduo, minta maaf kapado kaduo urang gaek, nan katigo, minta maaf kapado kito antaro baradiak kakak, antaro kito badunsanak. Setelah itu, tolong kito barsihkan hati awak. Kalau lah barasiah hati awak, insya Allah, solat awak ko tadi rancaknyo, Bu. Bu. Puaso karajoan, sumbayang nan limo wakatu ko jan ditinggaan. Ya, Bu. Sumbayang yang wajib kito karajoan bara rakaat, Bu? Limo bara? 17 rakaat sehari semalam. Kan iyo ndak? Solat zuhur barapa rakaat? Solat asar ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib, sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah, duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka bapuak tinggaan? Nan ma rencana nan ka batinggaan? Dak ado doh. Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam yang wajib kito karajoan, diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Lai ado baiduang lai? Nan ma nan indak baiduang, niang je lah. Sumbayang isya bara rakaat? Ampek, dua betis, dua paha. Solat subuh, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak, ndak muak ka bawah, ka bawah bagati. Ka ateh je takawal mairuik tu niang je lai. Toh ka bawah je, ndak muak ka ateh-ka ateh. Dek, kalau ado ibu jo apak panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki sumbayang subuah. Ya, Bu. Baa caro mamperbaikinyo tu, Angku, nan biaso sumbayang subuah jam 10 pagi, bisuak buek jam 5 subuah lai. Tu mangkonyo ayam ndak pernah lupo jago subuah, Pak. Baa kok ndak pernah ayam lupo jago subuah? Sabab ayam gadang di langik nan partamo sawaktu Nabi Muhammad mi'raj, basobok di Nabi Muhammad ayam gadang di langik nan partamo, karajonyo manjagoan ayam nan ado di sago ko. Dijagoannyo ayam nan ado di kampuang awak ko. Ado ayam di siko? Ah, tu mangkonyo ayam ndak pernah lupo jago subuah. Nan acok lupo jago subuah urang punyo ayam. Kan iyo ndak? Caliaklah dek ibu. Ma dulu ayam jago pado awak? Dulu ayam ndak? Tapi sayang saketek ayam ko, Bu, anyo rajin jago subuah, tapi sumbayang subuah ndak muah yo doh. Ah, ko masalah ayam saketek ah. Sumbayang subuah ndak muah, tapi rajin jago subuah. Ah, tu ibu paratikan yo tu. Kok ingin angok awak nafas turun naiak, perbaiki solat subuah. Setelah tu mangko ndak buliah sumbayang ko ditinggan ibu bapak, kalakuannyo ampek. Ma nan ampek? Tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan dalam sumbayang. Diambiakkan daripado asal karajo batang tubuah awak, api, angin, aia, tanah. Api sakalan darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran makna e. Angin sakalan urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan makna e. Aia sakalan tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, menghidupkan makna e. Tanah kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh makna e. Yo, Bu. Kalau ado kito, Pak jo Ibu, panyakik-panyakik kulik, baco Ya Hakim, Ya Hakim tu sabanyak 101 kali. Bilo kito baco tu, Tuanku, takalo kito mandi, lah dibersihkan, lah disiraman aia ka saluruah batang tubuah awak, diambiak sabun, dibasuah kini ko jo sabun badan awak, dibaco Ya Hakim, Ya Hakim sabanyak 101 kali. Insya Allah, kok ado kulik ibu nan bantuak taruang bawuokan, insya Allah ancak dek tu. Ado muko awak nan bantuak taruang bawuokan? Banyak dah. Ah, baco tu, insya Allah, muko awak ko tadi awet muda dek tu. Yo, Bu. Tapi mudo bana indak tu doh lai. Tapi awet muda awak deh. Tapi kalau ambo caliak ibu-ibu ko awet muda je sadolahnyo ko. Ndak ado nan tuo-tuo bantuak e. Mudo-mudo. Yo, Bu. Apak-apak dalam ambo caliak ko, banyak nan mudo-mudo nampak dalam ambo ko. Dek karano awak kini ko lai mambaco Ya Hakim tu. Baco Ya Hakim tu. Ampek pulo kini ko hakikatnyo, wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujuik kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Ampek pulo sahabat Nabi yang terkenal, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek pulo kini ko malaikat yang terkenal, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo sahabat kini ko di laki-laki, Pak, Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di ibu-ibu yang perempuan, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak atau mandamam badan awak, ampek lo ramuan e, cikumpai, cikarau, citawa, cidingin. Jadi banyak nan, ah, tu makonyo sumbayang tu ndak buliah ditinggaan. Yo, Bu? Bu, mulai dari kini ko kito sumbayang, Ibu Bapak. Kalau lah tuo-tuo, lah banyak nan sakik nanti. Yo, Bu? Elok sumbayang samaso kini, sabalun guyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Buk? Yakin awak tu? Picayolah, Ibu. Oh, Tuanku, awak lai indak sumbayang, Tuanku. Tu baa? Iyo, Al-Fatihah kalengkong-pengkong dek awak baru, Tuanku. Baco jo bismillah cocok. Kalau tujuah ayat Al-Fatihah, baco bismillah tujuah kali. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, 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 Allahu Akbar. Dak lo dapek Subhanallah, engkau baco jo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sami Allahu liman hamidah. Dak lo dapek doa jo Tuanku, baco jo bismillah. Oh, bismillah tu bana lo yang dak dapek di ambo, Tuanku. Ah, mintak jo lah mati lai. Urang nan ka lahia ka ateh dunia sambuah, manga awak manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Masa yo agamo Islam bismillah dak dapek, ancak mintak mati tu kecek. Lah, tu makonyo solat tu ndak buliah ditinggaan. Setelah itu, di bulan suci Ramadan ko banyak nan kito raih, Bu. Salah satunyo mamparbanyak sadakah. Jadi, satahun ibuk lamonyo mancari pitih, ah, 11 bulan ibuk mancari pitih jo apak, ah. Di sabulan, di hari nan sabulan ko lah gunonyo kito mambayia, mampalanjoan. Untuak a tu, ndak untuak pabukoan se tu, tu. Untuak berinfak. Nan elok-elok nan ka disadakahan. Kalau basadakah ibuk jo bapak, nan elok-elok nan ka disadakahan. Ko kadang-kadang ado lo urang basadakah nyo manjua pisang. Pisang partamo nyo jua ka pasa Lubuak Basuang, ndak laku pisang ko doh. Nyo bao pulang. Tibo di rumah nyo sotir pisang ko baliak rancak-rancak. Sudah tu nyo bao ka Pasa Tiku. Ndak lo laku pisang ko doh. Tibo di rumah, ah, disuruahnyo anaknyo maagiahan ka ustad atau ka tuanku. Ah, keceknyo ka anaknyo, "Yuang, iyo, Mak, antaan pisang ko beko pilah, ka ma, Mak, ka Musala Al-Muqarrabin, urang beko mamperingati, yaitunyo Ramadan. Agiahan ka ustad tu beko, atau agiahan ka urang tu beko nan ado di musajik, yaitunyo di Musala Al-Muqarrabin tu. Ah, tutuahlah dek urang tu pisang nan lambam-lambam tu." Anyo basadakah, tapi pisang nan lambam-lambam nan nyo agiahan ka urang. Lai dapek pahalo tu tuanku, lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu tuanku, lai, tapi agak lambek. Lai amuah awak masuak sarugo lambek. Nan elok-elok nan ka disadakah. Ko kadang-kadang lah babulu-bulu samba e, ah, mangka lah ko ha, kecek paruik tacampak, kecek. Badoso awak dek tu, Bu. Nan ka disadakahan ko nan baik-baik. Raihlah ibu bapak di bulan suci Ramadan kini ko, yaitunyo pahalo yang berlipat ganda. Sabab Ramadan ko ibu bapak, antah lai ka batamu jo awak nanti di Ramadan tahun berikut. Jadi nan ka ibu bapak pikian kini ko, jan kepergian Ramadan awak pikian, nan awak ka pikian adolah lai ka batamu dek awak bulan Ramadan di tahun bisuaknyo. Tu mangkonyo anggaplah Ramadan kini Ramadan terakhir untuk awak. Yo, Bu. Jadi, itulah penyampaian ambo dulu, ibu bapak, sabab kini ko kalau ambo caliak lah, sajam 8 minik ambo mangicek di muko. Kok lamo-lamo na lo ambo mangicek, beko ibu-ibu jo bapak lah banyak nan maakuak-akuak nampak di ambo. Jadi, ambo kesimpulan, ambo ambiak je lah kesimpulan kaji pado kini malam. Yang partamo nan harus kito amalkan dulu sabalun Ramadan ko, yaitunyo kito lakukan atau kito baramal di bulan suci Ramadan ko. Yang partamo, tolong wak minta maaf seorang istri kapado suami. Yang kaduo, seorang anak kapado kaduo urang tuo. Nan katigo, kito antaro kito tolong bermaaf-maafan. Setelah tu, ibu bapak, tolong kito jago ibadah puaso awak. Tolong kito lakukan solat tarawih malamnyo. Tolong awak jago solat limo waktu sahari samalam. Mudah-mudahan kalau lai namuah ibu takah itu, insya Allah dapek di kito kebahagiaan dunia, dapek lo di kito kebahagiaan akhirat nanti, yaitunyo di kampung akhirat kelak nantinya. Amin, amin, ya rabbal. alamin. Masak satangkai tuluang tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu bapak, tolong bao pulang. Yo, Bu. Elok panyampaian ambo ko, Bu, baoklah pulang. Tapi kalau buruak, campakan. Baa caro manyampakan nan buruak tu, Tuanku? Beko tibo di rumah, kalian lubang ciek, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Tingga nan rancak e. Oh, sudah tu batamu lo jo ambo baliak di Tiku, Tuanku. Iyo. Patang Tuanku mangaji di Musala Al-Mukarrabin Sago, kaji Tuanku banyak nan buruak e. Tu baa, lah ambo campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Masih ado juo nan buruak baru lai. Baa caro manyampakan e? Batunjuakan ciek.